Уӕ райсом хорз зынаргъ ӕмбӕлттӕ. Ӕмӕ уӕ сӕумӕрайсомы зӕдты хорзӕх уӕд. Абон чырыстон адӕм сбӕрӕг кӕндзысты комдарӕны ахсджиагдӕр бӕттӕй иу сыгъдӕг цыппӕрӕм. Нӕ эфир цыппӕрӕмы вӕййы, уымӕ гӕсгӕ йыл ма сдзурӕм, уымӕн уӕвӕн нӕ уыд. Ноджы ма уалдзӕджы уарзондӕр ӕмӕ ӕхсызгондӕр бӕрӕгбӕттӕй иу ӕрбахӕццӕ кӕны Куадзӕн. Сӕхи йӕм нӕ республикӕйы цӕрджытӕ се ппӕт дӕр фӕцӕттӕ кӕнынц пысылмон хъӕутӕй фӕстӕмӕ. Куадзӕн мӕ сабибонтӕй тынг уарзын ӕз. Адджын гуылтӕ, алы хуызтӕй ахуырст ӕйчытӕ. Гъеуӕдӕ ма Арсен зӕгъ, фыццаг цы фӕзынд Каркови айк? Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы фарстӕн дзуапп ничи ратдзӕн, фӕлӕ йӕ зонын, куадзӕны айк царды нысан кӕй у, уый. Ӕцӕг, куадзӕны айк ӕнӕмӕнг хъуамӕ уа алы фынгыл дӕр, ӕмӕ хуыздӕр уыдзӕн сырх, уырыдзы кӕнӕ морӕ хуыз куы уой, уӕд. Ӕгъдаумӕ гӕсгӕ сӕ ахорын рӕстӕг абон у. Хӕдзары ӕфсинтӕ сӕ хӕдзӕрттӕ бафснайынц, алфӕмблӕйттӕм базилынц. Куадзӕн стыр бӕрӕгбон у. Сыгъдӕг цыппӕрӕм та канд агъуыстытӕ нӕ, фӕлӕ адӕймагӕн йӕ хъуыдытӕ дӕр хъуамӕ ссыгъдӕг уой. Ӕнӕмӕнг хъӕуы сӕумӕрайсом фестын ӕмӕ хи анайын, цӕмӕй дӕхи асыгъдӕг кӕнай алы фыдбылызтӕй. Ацы бон, дам, донӕн вӕййы буар ӕмӕ чъизидзинӕдтӕй сыгъдӕг кӕныны миниуджытӕ. Чи зоны, афтӕ дӕр у, чи зоны та адӕмы ӕрымысгӕ хабӕрттӕ сты. Фӕлӕ цыфӕнды куы уа, уӕддӕр бӕрӕгбоны мидис мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Стӕй ма зӕгъынц, ацы бон зӕронд дзаумайӕ цы ис, уыдон дӕр ӕмбӕлы ӕппарын. Альбинӕ, дӕ ӕнӕхъӕугӕ дзаумӕттӕй фервӕзынмӕ цӕттӕ дӕ? Ӕз сӕ фӕсэфир асыгъдӕг кӕндзынӕн, фӕлӕ ма мӕ фӕнды фехъусын кӕнын нӕ телевизормӕкӕсджытӕн уый, ӕмӕ ацы бон кӕй ӕмбӕлы ӕхца нымайын иу цалдӕр хатты, цӕмӕй сыл фылдӕр ӕфта. Сымах сӕ анымайут, уӕдӕ мах та уал нӕ уазӕджы ӕрбахонӕм. Иугӕр сыгъдӕгдзинадмӕ доны кой кӕнын райдыдтам, уӕд нӕ ацы ныхас адарддӕр кӕнын бафӕндыд. Бӕрӕгбон уа, йе хуымӕтӕг бон, ӕнӕ донӕй нӕ бон цӕрын нӕ бауид. Раст у уый. Ӕнӕхӕринаг фӕцӕриккам ӕртӕ мӕйы, ӕнӕдон та ӕртӕ-цыппар боны. Адӕймаг, зӕгъынц, йӕ царды хъуамӕ баназа 35 тоннӕйы дон. Уӕдӕ ӕнӕдонӕй нӕ зайынц зайӕгойтӕ, нӕ цӕрынц цӕрӕгойтӕ, сӕ бон нӕу кусын заводтӕ ӕмӕ фабрикӕтӕн. Дон зилын кӕны электростанцӕты турбинӕтӕ, доны фӕрцы схъарм вӕййынц хӕдзӕрттӕ. Доны хорздзинӕдтӕ райсоммӕ дӕр нымайдзыстӕм, фӕлӕ ӕрдзон хӕзнайыл бӕстондӕр кӕимӕ ӕрдзурдзыстӕм, уый та у географийы кафедрӕйы доцент Дудайты Заирӕ. Заирӕ, дӕ сӕумӕ хорз. Дӕ райсом хорз, Заирӕ. Стыр бузныг дын, кӕй нӕм саккаг кодтай, уый тыххӕй, бамбӕрстай йӕ абон. Ныхас кӕндзыстӕм доны тыххӕй. Зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй, раздӕр-иу хъуамӕ фӕтагъд кодтаиккой суадонмӕ, дон ӕрбахӕссынмӕ. Ӕмӕ йӕ се ппӕт дӕр хуыдтой алымытаг уыцы дон. Ныр та дон парахатӕй ис се ппӕт хӕдзӕртты дӕр. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, ӕцӕг ын ахӕм тых ис? Мӕ цыдӕриддӕр загътат, уыдон сты тынг раст. Донӕй нӕ донӕй фӕцӕрӕн нӕй бынтондӕр. Ӕмӕ нӕ амонд уый у, мӕнӕ ма нӕ Ирыстоны амонд уый у, ӕмӕ нӕм дон бирӕ ис. Уӕлдайдӕр та мӕнӕ хӕхты рдыгӕй, мӕ хӕхты рӕбынырдыгӕй. Уыдон тынг дзӕбӕх донӕй ӕфсадысты. Моздокӕй куы зӕгъӕм, Моздокы быдыртӕ нӕй ахӕм бирӕ дон. Ӕмӕ дзы хъӕуы аразгӕ дон. Сӕг дӕр уым дӕр ис, мӕнӕ куыд хонынц литературӕйы, куыд хонынц артезианские воды бынӕй, зӕххы бын артезианские воды. Ӕмӕ ӕртӕккӕ Мӕздӕг уырдыгӕй исы дон артезианский. Мах кӕм цӕрӕм, Зазыхъӕу кӕм и, уым дӕр зӕххы бын ис стыр артезианский колодец. Ӕмӕ нырмайӕ нӕ исӕм, нырмайӕ нӕ исӕм, уымӕн ӕмӕ горӕт ӕмӕ ӕндӕр горӕтты дӕр мӕнӕ ам ӕввахс чи сты хъӕутӕ дӕр дон исынц мӕнӕ хӕхтӕй кӕцы дӕттӕ цӕуынц, уый. Республикӕ у тынг донӕй ӕфсӕст. Уымӕн ӕмӕ хам гыццыл республикӕйы йеддӕмӕ не стӕм, нӕ? 8000 квадратный километр ӕрмӕст. Ӕрмӕстдӕр. Уымӕ дӕр гыццыл цъусдӕр. Ӕмӕ дзы цӕуынц бирӕ дӕттӕ, цӕугӕдӕттӕ. Фӕлӕ иуылдӕр, иуылдӕр Терекмӕ бацӕуынц уырдӕм. Вот. Уый йӕхӕдӕг Терек, уый йӕхӕдӕг Гизельдон, Джызӕлдон, иронау Джызӕлдон хуыйны. Стӕй Фиагдон, стӕй Ардон. Цӕгуын зӕгъын, Ардон раст нӕ тӕлмац кӕнынц. Хонынц ӕй ӕррадон. Афтӕ нӕу. Ме цӕмӕ хонынц афтӕтӕ? Йӕ цыд тынг у, уый тыххӕй. Ома фӕйлауы тынг, нӕ? О, тынг стыр дын уырыссагау скорость. Афтӕ. Ӕмӕ уый тыххӕй хонынц ӕррадон. Цӕй ӕррадон у? Уый у арвы дон. Арвы дон у уый. Заира, ӕвӕццӕгӕн-иу нӕ фыдӕлтӕ дӕр хуымӕтӕджы не рцардысты доны был, нӕ? Цавӕрдӕр тых сын лӕвӕрдта, раст у уый. Фидардӕр кӕй уыдысты, уый оимӕ сбӕттӕн ис? Уӕхдӕгӕй загътат, нӕ донӕй цард нӕй, нӕ? Ӕмӕ кӕсут ма, ӕрмӕст мах фыдӕлтӕ нӕ цард, не рцардысты доны был. Ӕрцард иннӕ адӕмтӕ дӕр ӕрцардысты доны был. Заирӕ, ӕз сабибонтӕй хъуыды кӕнын, мӕхӕдӕг цӕрын Урсдоны доны был. Мӕ хъуыды кӕнын, мӕ ныййарджытӕ мӕ баба ӕмӕ мӕ нана хастой дон Урсдонӕй. Мӕ назгӕ дӕр кодтам, ӕртӕккӕ дзы ахӕм фадат нӕй, цӕуыннӕ? Мӕнӕ фӕзмӕ чи рацӕуы, цы дӕттӕ рацӕуынц, уыдон афтӕ, афтӕ нуазӕн гӕнӕн нӕй. Уымӕн ӕмӕ уӕлийӕ Ома гом сты. Гом, гомы тыххӕй нӕ алы цӕрӕгойты, зайӕгойты. Цӕрӕгойты дӕр уыдон тыххӕй нӕ адӕмы тыххӕй. Адӕмы тыххӕй. Зиан адӕм хӕссынц фыццаджыдӕр? Фыццаджыдӕр адӕм хӕссынц. Вот. Се ппӕты чъизи дӕр у мӕнӕ Камбилеевка. Уый тыххӕй ӕмӕ йӕ алыфарс уыдысты мӕнӕ заводтӕ, фабрикӕтӕ ӕмӕ дӕттӕ уырдӕм кодтой. Стӕй мӕнӕ адӕм дӕр уым бирӕ стыр хъӕутӕй нӕ Ӕмӕ сӕ дӕттӕ, сӕ уырдӕм кӕлынц. Мӕ директор афтӕ нӕу. Дӕхӕдӕг кӕцытӕм хауыс? Абон специалистты цӕстӕнгас адихи. Иутӕ зӕгъынц, ис назӕн суадоны дон, иннӕтӕ нӕ уадзынц. Ды кӕцытӕм хауыс? Баназис суадоны донӕй? Ӕмӕ суадоны дон ӕндӕр хуызӕн у, уый сыгъдӕг дон у, адджын дон у, сыгъдӕг дон у. Мӕнӕ раздӕр горӕт ӕрмӕст нуӕзтой, дӕттой ӕрмӕст Реданты суадӕттӕй. Тынг адджын, тынг сыгъдӕг дон. Фӕлӕ ерын Терекы донтӕй дӕр дзы бакӕнынц. Сыгъдӕг кӕнынц, фӕлӕ уӕддӕр сыгъдӕг суадон нал. Абон нӕм Заирӕнӕй дон сыгъдӕггӕнӕн фӕрӕзтӕ куыд ис бахъахъхъӕнӕн? Цӕугӕдоны нӕй. Цӕугӕдоны цы митӕ кӕнынц? Машинӕтӕ хсынц цӕугӕдӕтты. Стӕй нефтепродукттӕ дӕр дзы калынц. уый дӕр. Стӕй цӕрджытӕ дӕр, горӕттӕ дӕр мӕ хъӕутӕ дӕр мӕнӕ иронау куыд хуынынц сточные воды, сӕ сточные, калынц уырдӕм, уырдӕм сӕ дӕттынц. Мӕнмӕ ма акӕсут, дон къӕвда кӕны, нӕ? Къӕвда кӕны. Ӕмӕ дӕттӕ кӕдӕм цӕуынц? Мӕнӕ Терекмӕ. Ӕмӕ уынгтыл та бирӕ ахӕм выхлопныйтӕ, газтӕ, нефтепродукттӕ. Уыдон иуылдӕр уыдӕм. Ӕмӕ Терек. Терек ма тынг эд кӕнынц, чъизи кӕнынц мӕнӕ уӕлийӕ дӕр. Хъазыбеджы. тынг чъизи кӕнынц. Заира, уый иууылдӕр цӕугӕдӕтты кой кӕнӕм, фӕлӕ зӕгъӕм, рахызтыстӕм фӕстӕмӕ нӕ хӕдзӕрттӕм, уӕлдайдӕр та абон у сыгъдӕг цыппӕрӕм. Зӕгъынц, къранты дон дӕр у алӕмӕтаг ацы бон. Дӕу уырны хой? Иуырдыгӕй уырны, фӕлӕ иннӕрдыгӕй та куы ахъуыды кӕны адӕймаг, уӕд фӕзӕгъы, Сӕ тыххӕй дон свӕййы ахӕм сакральный куыд хонынц афтӕ, нӕ? Свӕййы хосгӕнӕн дон. Ахӕм магический ныр вӕййы. Ӕмӕ уый тыххӕй, уый тыххӕй адӕм уыцы донӕй нуазгӕ дӕр кӕнынц, сӕхи дӕр хсынц. Фӕлӕ уый ӕртӕккӕ нӕ райдыдта. Мӕнӕ Чырысти куы райдыдта йӕ цард, йӕ хъуыддӕгтӕ, уӕдӕй фӕстӕмӕ. Уыдис ахӕм, ахӕм хъуыддагӕн уыди сусӕг изӕр. Ӕмӕ уыцы изӕр, уыцы изӕр уый йӕ ахуыргӕнинӕгтӕн бахӕрын кодта дзул, бахӕрын, баназын кодта сӕн. Цымӕ дзул уыдис йӕ фыд ӕмӕ сӕн та йӕ туг. Уый фӕстӕ ныхсадта йӕ ахуыргӕнинӕгтӕн сӕ къӕхтӕ. Ома, алчи, алы адӕймаг дӕр кӕрӕдзимӕ хъуамӕ кӕса дзӕбӕх. Ныббара кӕрӕдзийӕн, ныббара. Стӕй кӕрӕдзи уарзой уый тыххӕй. Ӕмӕ херыны сыгъдӕг цыппӕрӕм уымӕ гӕсгӕ аразынц. Дӕхимӕ цавӕрдӕр уырнынӕдтӕ ис ацы бонимӕ баст чи сты? Зӕгъӕм, сӕумӕрайсом дӕхи анайыс, ӕнӕмӕнг уый цӕй нысан у, ома ӕвзӕрдзинӕдты ӕвзӕрдзинӕдтӕ иууылдӕр ацыдысты. Уыдӕттӕ куы уырна адӕймаг, уӕд ӕвӕццӕгӕн афтӕ дӕр уыдзӕн. Уый, уый у адӕймагӕн йӕхи йӕхи уырнынаддзинадӕй. Мӕ дӕу дӕхи уырнынц уыцы хабӕрттӕ? Мӕн мӕхи уырны уыцы хабӕрттӕ ӕмӕ адӕймаг йӕхи сыгъдӕг хъуамӕ дара. Сыгъдӕгдзинадӕн та дон хъӕуы. Ӕнӕмӕнг абон цы сараздзынӕ? Ацы бон хъӕуы хидар ныннайын, стӕй хӕдзар бафснайын, тынг дзӕбӕх бафснайын хъӕуы хӕдзары дӕр, стӕй скӕнын хъӕуы мӕнӕ куадзӕнмӕ куличтӕ. Ичитӕ сахурын хъӕуы ацы бон скӕны алцыдӕр. Мӕнӕ Уарзиаты Вилены чиныгы фыст ис. Ома, дам, куадзӕны райсом, сӕумӕрайсом Чындзытӕ фӕцыдысты доны скъӕфынмӕ ӕмӕ йӕ хастой нӕ дзургӕйӕ, бынтондӕр нӕ дзургӕйӕ. Ӕмӕ йӕ тынг тындзӕй рхастой хӕдзармӕ. Уыцы донӕй ӕмӕ уыцы донӕй кодта гуылтӕ. Заирӕ, зӕгъӕм, ӕрмӕст сыгъдӕг цыппӕрӕмы нӕ, фӕлӕ хуымӕтӕг бон у, уӕд та бирӕтӕ зӕгъынц, ӕрвылбон дӕр нуазын хъӕуы дыууӕ литры бӕрц дон. Ды уымӕ цавӕр цӕстӕнгасӕй кӕсыс? Стӕй нӕ дон цавӕр хъуамӕ уа? Кърантӕй, чи алӕууыд ахӕм дон, салд дон, уазал, хъӕрмуст, их, ви цавӕр? Стӕй ӕмбӕлы дыууӕ литры бӕрц дон нуазын? Уый дӕр адӕймагмӕ гӕсгӕ у. Мӕнӕ куыд дзурынц, алы бон нуазын хъӕуы цалдӕр литры. Уый дӕр раст нӕу. Адӕймагы буар йӕхӕдӕг зоны. Афтӕ нӕу? Тыххӕй кӕнын нӕ хъӕуы. Адӕймагӕн йӕхӕдӕг зоны, хъӕуы йӕ дон ӕви нӕ йӕ хъӕуы дон. Тыххӕй дӕхицӕн не скӕндзынӕ ницы. Афтӕ нӕу. Мӕ уый ӕрмӕст дон нӕ, фӕлӕ хӕринаг дӕр афтӕ нӕу. Адӕймагы цы хъӕуы, уый бахӕры. Кӕд ӕй хъӕуы, уый бахӕры. Дон дӕр афтӕ. Кӕд ӕй хъӕуы, уый уӕд баназдзынӕ. Цавӕр дон у пайдадӕр? Цавӕр дон пайдадӕр? Ну, сыгъдӕг дон. Мӕнӕ нӕ гранты ӕвзӕр дон нӕй. Дзӕбӕх дон у. Мӕнӕ ГОСТмӕ гӕсгӕ у дзӕбӕх дон у. Уӕлдай дзы ницы. Уӕлдай дзы ницы. Вот так. Фӕлӕ иннӕ иуӕй-иутӕ уарзынц талд дон. Мӕнӕ ӕз дӕр мӕнӕ ӕз дӕр саразын холодильникы ахӕм дон. Ныссӕлын кӕныс ӕмӕ стӕй чи стайы? Стӕй. Ахӕмӕй пайда кӕныс? Пайда мӕхӕдӕг нӕ, мӕнӕ мӕ лӕппуйӕн, мӕ фыртӕн. Ой, ӕвзӕр дон нӕм нӕй. Иуылдӕр сты нормӕмӕ гӕсгӕ. Мӕнӕ ГОСТ куы фӕзӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ. Иннӕ горӕты горӕттӕ абаргӕйӕ мах то тынг адджын дон у. Кӕдзус. У, тынг, тынг. Чи рцӕуы, уыдон иуылдӕр афтӕ фӕзӕгъынц. Ода ма Заирӕ, ӕз афтӕ дӕр зонын ӕмӕ хъуыды кӕнын, бирӕтӕ фӕдзурынц, фыхдон кӕй фӕхонынц, уый ӕруазал кӕнынц мӕ, дам, хой баназ, уый, дам, пайдадӕр у. Уый уже дон нал, уый... Уый марддон хонынц бирӕтӕ. Уый марддон у, цы ма дзы ис? Ницы. Мӕнӕ чайникы куы рафыссы, уӕд нӕ нын байдас чайникы мидӕг цы ныббады, уый. Уӕдӕ нӕ цай мӕ нӕ къофийы ницы пайда, афтӕ зӕгъӕн ис, нӕ? Иу, иу фыхӕй гӕнӕн ис. Иу фых ӕрмӕст. Дыккаг хатт, ӕртыккаг хатт рафыцын дон, уый уже бынтон ӕвзӕр дон у. Уый нӕ хъӕуы бынтон нуазын. Афтӕ. Нӕ абоны ныхасӕй ма Заира уӕлдай хатт бамбӕрстам, мах ӕцӕг алӕмӕтаг ран кӕй цӕрӕм, уый, кӕй нӕм ис тынг сыгъдӕг дон. Гыццыл раздӕр куыд загътам, доны фӕрцы тынг бирӕ хабӕрттӕ ис бакӕнӕн, ӕнӕдонӕй нӕй саразӕн хӕринаг дӕр. Мӕ махмӕ ис ныртӕккӕ сӕрмагонд рубрикӕ «Сӕумӕрайсомы аходӕн». Мӕ мӕ хорзӕхӕй бакӕсӕм. Уӕ райсом та хорз, тынг ӕхсызгон мын у, абоны райсомыл та иумӕ кӕй ӕмбӕлӕм, уый. Абон дӕр та нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы цымыдисон аходӕн, кас, ӕнгуз, мыд ӕмӕ нӕлхӕимӕ. Ӕз мӕ кас рагацау ӕсфыхтон, ӕрсӕрттӕ кодтон. Кас алчи фысы йӕхи хуызон. Фӕлӕ йӕ тынг бирӕ фысын нӕ хъӕуы. Тынг ӕнцон ӕмӕ тынг тайӕн аходӕн у. Куыд кӕстӕртӕн, афтӕ хистӕртӕн дӕр. Дарддӕр мах нӕ кас барӕсугъд кӕнӕм. Уый тыххӕй мах хъӕуы ӕнгуз, рӕсугъдӕй кӕнӕм ӕнгузӕй. Ӕнгуз бирӕ чи уарзы, уымӕн йӕ бон у ӕмӕ йыл ӕнгузӕй йӕ сух ма ныууаза. Ӕнгуз чи нӕ уарзы, уый бынтондӕр гӕнӕн и ма ныккӕна. Дарддӕр нӕ кас рӕсугъд кӕнӕм бананӕй. Ӕз мӕхӕдӕг банан бирӕ уарзын, ӕмӕ уый тыххӕй бананӕй фӕкӕсджынӕн дзӕбӕх. Дарддӕр мыд. Мыд хӕрзад кӕй у, уый алчидӕр зоны, уый тыххӕй мыдыл дӕр ӕвгъау нӕ бакӕнджыстӕм. Ӕмӕ мын афтӕ рӕсугъд сӕрдӕм нӕ косыл. Мыд дӕр бирӕ чи уарзы, уый дӕр ыл гӕнӕн и ӕмӕ мыд ныккӕна бирӕ. Ӕмӕ фӕстагмӕ косыл ӕвӕрӕм нӕлхӕ. Табуафси, бирӕ хӕрут. Нӕ ног фембӕлдмӕ. Донӕн цы тых ис, уый уал нӕ эфиры фыццаг хайӕ бамбӕрстам, фӕлӕ ма нын хъару дӕттынц физикон фӕлтӕрӕнтӕ дӕр. Ирон адӕммӕ та хъаруджын фӕсивӕд хъомыл кӕнын рагӕй дӕр кадджын уыд. Спорт фидар кӕны уӕнгтӕ, ахуыр кӕны цӕрдӕг ӕмӕ уӕнгрог уӕвыныл. Гъеуӕдӕ мах дӕр бацархайдтам ӕмӕ уын сӕрмагонд рубрикӕ бацӕттӕ кодтам. Кӕсӕм? Уӕ райсом хорз! Цымӕ ацы райсом цавӕр фӕлтӕрӕнтӕ райдайдзыстӕм? Ӕз уын сӕ равдисдзынӕн. Мах тӕккӕ райдайдзыстӕм тӕвд кӕнын нӕ буар. Райдайдзыстӕм уал мах нӕ сӕрӕй. Иу фондз, авд хатт скодтат мӕ уӕ фаг у. Дарддӕр та рахиздзыстӕм нӕ къухтӕм. Уый дӕр афтӕ, фондз-авд хатт скодтат мӕ уӕ фаг у. Йе ртӕ рахиздзыстӕм нӕ гуыбыны нуӕрттӕм. Ай дӕр афтӕ, фондз-авд хатты ӕмӕ фаг у. Йе ртӕ нӕ къӕхтӕ. Цӕмӕй уӕ бон ӕнцонӕй ацӕуа, уый тыххӕй ма ацы ацы фӕлтӕрӕнтӕ кӕнут сабыргай, макуыдӕм тагъдгонд, афтӕмӕй. Все, ӕгъгъӕд. Йе рахиздзыстӕм нӕ фӕлтӕрӕнтӕм. Фыццаг фӕлтӕрӕн уыдзӕни гуыбыны нуӕртты. Кӕнӕм иу авд хаты. Кӕмӕн йӕ бон у, уыдон та фылдӕр. Ӕртӕ ахиздзыстӕм нӕ астӕу уымӕ. Уый дӕр афтӕ иу авд хаты. Кӕмӕн у йӕ бон, афтӕ къухтимӕ, кӕмӕн у, рамраст сӕ кӕнут. Цӕмӕй уымӕ фӕлтӕрӕнтӕ ӕнцон кӕнӕн уа, уый тыххӕй мӕ уӕ хъӕуы сабыргай улӕфын. Ӕвӕццӕгӕн, йӕ хӕдзары алкӕмӕн дӕр ис гӕппгӕнӕн. Райстат гӕппгӕнӕн ӕмӕ, кӕмӕн йӕ бон у, уыдон гӕпп кӕнынц. Уый уӕ бон цас у, уыйас. Ӕвӕдза, спортивон царды уагыл хӕст чи у, ахӕм адӕм фӕстаг рӕстӕг дзӕвгар фылдӕр сты. О, фӕлӕ иуӕй-иу спорты хуызтӕ диссаг сты. Ды дӕр та хоккей кой кӕныс, Альбинӕ? 895 гол дӕр бӕргӕ дзурыны аккаг у, фӕлӕ ӕз цардӕн тӕссаг, ома экстремалон кӕй фӕхонынц, уыдоны кой кӕнын. Ис сӕм ахӕссӕм парашютон спорт, альпинизм, дайвинг ӕмӕ ӕнӕмӕнг рафтинг дӕр. Хӕдӕгай, рафтинг фӕстаг рӕстӕг Ирыстоны сси тынг популярон. Ӕмӕ та ам дӕр ӕнӕдон ницы рауадаид. Ӕнӕхӕххон дон, Альбинӕ. Уӕдӕ рафтинг йӕхимӕ афтӕ тынг цӕмӕ ӕлвасы, уый та нын радзурдзӕн рафтингы инструктор Дриаты Георги. Дӕ райсом хорз, Георги. Алы боны гас нӕм цу. Абон дзурӕм доны тыхы тыххӕй, ӕмӕ йын, ӕвӕццӕгӕн, сымахӕй хуыздӕр йӕ тых ӕмӕ йӕ хъару ничи зоны. Зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй, цы дӕтты сымахӕн? Фыццаджыдӕр ӕз тӕрсгӕ кодтон донӕй ӕмӕ мӕнӕн уыди куыддӕр мӕхи равдисын, мӕ бон суыдзӕни ӕви нӕ суыдзӕни ахӕм ӕрыдоны фенын, куыд цы мӕ бон у, нӕ фӕтӕрсдзынӕн. Мӕ уый тыххӕй равзӕрстон ӕз рафтинг фыццаг хатт бацыдтӕн иу-фондз азы размӕ. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, мӕ уый фӕстӕ уже ӕнӕ рафтингӕй мӕ цард нал уыдтон. Доныл фӕтых уыдзынӕ ӕви нӕ, уый дӕ фӕндыди базонын? Уый мӕ, уый фыццаджыдӕр уый у. Мӕнӕн тынг вазыгджын уыди. Куыд фӕзынд Ирыстоны рафтинг, уый дӕр ма нын зӕгъ. У, фыццаджыдӕр хъӕуы зӕгъын бузныг нӕ республикӕйы греблӕйы паддзахӕн Виктор Шхорбатти ахӕм замманай улӕфӕн бынат кӕй байгом кодта. Мӕ уымӕй райдыдта алцыдӕр, фӕлӕ кӕцы аз уыди, нӕ уын ӕй зӕгъдзынӕн. Иу-дӕс азы бӕрц Иу-дӕс азы бӕрц, о, фыццаджы дзы ницы уыди, ӕрмӕст иу лодкӕ ӕмӕ дыууӕ инструкторы уыди, ӕндӕр дзы ницы уыди. Ӕртӕ дзы мӕнӕ Бисхъӕу кӕм и, уым йӕ комкоммӕ нӕ базӕ ӕмӕ дзы уым Цас иу фондз лодкӕйы нӕм и, сӕрмагонд дзаумӕттӕ дӕр дзы и, донвийӕгтӕ, шлемтӕ дӕр дзы и. Мӕ адӕм фыццаг хатт куы асплав кӕнынц, уӕд сӕ бон бауромӕн нал вӕййы. Ӕппӕты цымыдисагдӕр бынӕттӕ рафтингӕн зӕгъынц ис Кавказы мидӕг. Ам нӕхи Ирыстоны кӕм сты уыдон уыцы бынӕттӕ? Мӕ Ӕрыдоны йӕ тӕккӕ стырдӕр уылӕнтӕ сты Ӕрыдоны. Йӕ тӕккӕ ставд дон уым вӕййы. Ӕрыдон ды зӕгъыс цӕугӕдонӕй? О, о, цӕугӕдон. Уый ис Алагиры Алагирский, о, Алагиры. Алагиры районы, нӕ? О. Там искӕй иугуыцыл уӕлӕмӕ мӕнӕ хъӕу Бис кӕм и, уыцырдӕм. Хетӕгка бакомкоммӕ. Дӕхи рафтингмӕ куыд хъуамӕ бацӕттӕ кӕнай? Уый ма нын бӕлвырддӕр зӕгъ. Фыццаджыдӕр адӕм куы рбацӕуынц, сӕхи цы рӕстӕгмӕ ӕрфыстой, цы рӕстӕгмӕ ӕрбацыдысты, мах сӕ ӕртымбыл кодтам ӕмӕ сын уый фӕстӕ радтам сӕ хъӕуы сплавы мидӕг уыдӕттӕ. Шлемтӕ, донвийӕгтӕ ӕмӕ ма сӕрмагонд дзаума, ома мӕнӕ ӕнгом хъуымацӕй, ну, гидрокостюмтӕ иу ныхасӕй. Цӕмӕй адӕймагы хъарм макуыдӕм цӕуа, тыххӕй ма уазал у. Цыфӕнды хъарм куы уа, уӕддӕр дон уазал у хохӕгты донмӕ уый тыххӕй. Дзаумӕттӕ куы скӕнынц, уый фӕстӕ лодкӕйы абадынц. Мах сын радзурӕм, куыд хъӕуы, цы хъӕуы доны мидӕг, лодкӕйы мидӕг. Абадынц та сӕ уӕзмӕ гӕсгӕ. Разӕй абадынц уӕззӕуттӕ, фӕстейы та рогдӕр чи сты. Уый тыххӕй ма, цӕмӕй лодкӕ ма фӕфӕлдӕхӕм афтӕ фӕстӕмӕ, уый тыххӕй. Дарддӕр та сын радзурӕм доны ахӕм бынӕттӕ, кӕм гӕнӕнимӕ фӕфӕлдӕха лодкӕ, ма донӕй куы рахауа адӕймаг, мӕ йӕхи куыд хъуамӕ дара, цы куса, уый сын радзурӕм. Ну, фыццаджыдӕр хъуамӕ ма фӕтӕрса адӕймаг, уый сӕйрагдӕр у. Хӕххон цӕугӕдӕттыл ӕууӕнк нӕ фӕзӕгъынц, нӕ? Ӕнӕмӕнг цавӕрдӕр цаутӕ уыди, уыдонӕй дӕр нын лӕмбынӕгдӕр иу радзур. Ну, мах кӕм цӕуӕм, уым алы хатт дӕр сезоны райдиан мах нӕхӕдӕг ацӕуӕм ӕмӕ фенӕм, цы бынӕттӕй куыд, уый тыххӕй ма тӕссаг у нӕ уый ахӕм доныл куы цӕуай, уӕд. Рагацау сӕ уӕхӕдӕг фенут, сбӕлвырд кӕнут. О, куыд у, цы у. Ис ахӕм фӕсивӕд, зонын, кӕцыты фӕфӕнды, цӕмӕй зындӕр фӕндӕгтыл цӕуой. Ахӕмтӕ дӕр вӕййы, о, фӕлӕ куы фӕфӕлдӕхой, уӕд уже иннӕ хатт афтӕ нал дзурынц. Уже фӕтӕрсынц. Уӕдӕ ма ӕз куыд фехъусын зоныс, Альбинӕ? Ӕрыгӕттӕй тынг арӕх хъусын, мӕнӕ рафтингмӕ цӕуын, рафтингмӕ цӕуын. Цӕмӕ сӕ ласы афтӕ тынг? Уый мӕнӕ куыд, куыд фӕзӕгъынц, адреналин цӕмӕй райсай, уый тыххӕй. О, да. Адреналин йӕхи уым рабӕрӕг кӕны ӕмӕ ноджы ма куыд вӕййы, лодкӕ куыддӕр сбадтӕ, куыддӕр ралинк кодтай, афтӕ мӕнӕ дӕ царды цы хъуыдытӕ вӕййы, уыдон баззайынц донбыл. Мӕ ды та ацыдтӕ, цыма ӕндӕр адӕймаг дӕ, афтӕ. Ноджы ма куыд вӕййы адӕм мӕнӕ сплавы райдиан, иу цӕсгом вӕййы ахӕм, ома тӕрсгӕгонд. Стӕмӕ та куы фӕцӕуӕм, уӕд худгӕ, хъазгӕ, райгонд цӕсгӕмттӕ рухс кӕнынц, сӕ цӕстытӕ ӕрттивынц. Мӕ куы фӕцӕуӕм фӕстӕмӕ, уӕд уый мӕ, мӕ цӕст тынг уарзы. Цыма мӕхӕдӕг мӕнӕ фыццаг хатт ацыдтӕн афтӕ. Рацӕуынц, рахизынц, ома ӕз мӕнӕ хъайтардӕм фӕтыхтӕн. Нӕ? Мӕ дӕхӕдӕг фыццаг куы уыдтӕ рафтингы фыццаг, уӕд уыцы ӕнкъарӕнтӕ дӕр ма нын зӕгъ. Мӕ мидӕг тох уыди, мӕ мӕн рауади, куы сплав куы скодтон, уӕд мӕхицӕй мӕхи мидӕг раппӕлыдтӕн, афтӕ зӕгъдзынӕн, куыддӕр. Дӕхицӕн хъал дӕ. О. Еуӕдӕ ма нын зӕгъ, кӕмӕн не мбӕлы ацы спорты хуызӕй архайын? Ахӕмтӕ дӕр ис, ӕвӕццӕгӕн? Фыццаджыдӕр гӕр уӕззау куы вӕййы адӕймаг, уӕд... Гӕр уӕззау уый цас у? Иу 100 килограммӕй фылдӕр. Сӕдӕйӕ фылдӕр. О. Кӕннод та йӕ зӕрдӕ кӕмӕн, ну, йӕхӕдӕг хъуамӕ адӕймаг ӕмбара, мах ӕй не мбарӕм. Хъуамӕ адӕймаг ӕмбара ӕмӕ дзы зӕрдӕйы низ искӕмӕн кӕд и, уӕд ӕй нӕ хъӕуы. Сывӕллонӕн дӕр не мбӕлы, ӕвӕццӕгӕн. Сывӕллӕттӕй мах сӕ ӕндӕр бынат абадын кӕнӕм, ацӕуынц. Сывӕллӕттимӕ дӕр ӕмбӕлы. Уый уже мӕнӕ, уый донмӕ гӕсгӕ. Гӕрстыр куы уа, уӕд сывӕллӕттӕн нӕй гӕнӕн. Кӕд иннӕ хӕттыты та у. Боныхъӕдӕй дӕр, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ аразгӕ у. Чидӕртӕ равзарынц, къӕвда куы фӕуары, мигътӕ куы вӕййы, цӕмӕй бынтон тӕссаг уавӕртӕ уа. Мигъ куы вӕййы, уӕд дзӕбӕх вӕййы, у рӕсугъд. Фӕлӕ тынг къӕвда куы рауары, уӕд дон Фӕйлауы. Фӕйлауы, о, уый тыххӕй уый уже тӕссаг у, ӕгӕр тӕссаг у, мӕ уыцы бонтӕ сплавтӕ нӕ кӕнӕм. Уӕддӕр мӕ не стӕрсын кӕндзынӕ, ацӕудзынӕн уӕм уӕддӕр. Рацӕут, рацӕут. Георгий фӕстаг рӕстӕг ма куыд фехъуыстон, уый зоныс, мӕнӕ ӕрыгон фӕлтӕр чи сты, уыдон спортмӕ сӕхи тынг дзӕбӕх раздӕхтой. Уый та дӕумӕ гӕсгӕ цӕмӕ у афтӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ уый мӕнӕ пропагандӕ куы цӕуы, ома, дам, спорт дзӕбӕх у ӕнӕниздзинадӕн, ӕмӕ уый тыххӕй адӕм фылдӕр сӕхи тырнынц, фылдӕр тырнынц фитнесмӕ, тренажерный залтӕ дӕр. Ома зӕгъынмӕ хъавыс, мӕнӕ модӕ кӕй фӕхонынц, уый? О, о, раст зӕгъыс. Социалон хуызӕгтӕ сӕ куыст кӕнынц, нӕ? Уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн. Фӕлӕ нӕ уый дзӕбӕх у, уый мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Дӕхицӕн ма рӕстӕг вӕййы ӕндӕр спорты хуызӕй ацархайын? Хуыздӕр фитнес фӕцӕуын залмӕ у. Георгий уӕдӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй рафтинг олимпаг хъӕзтытӕм хаст нӕ цӕуы. Цӕуыннӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕгӕр гыццыл адӕм зонынц рафтингы тыххӕй. Мӕ фылдӕр адӕмӕй куы зыдтаиккой, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, кӕд бахаудаид, фӕлӕ афтӕ ма. Мӕ дӕумӕ гӕсгӕ цы кӕнын хъӕуы уымӕн? Мӕнӕ мах цы кусӕм, уый. Ахӕм бынӕттӕ фылдӕр гом кӕнынмӕ, цӕмӕй адӕм фылдӕрӕй зоной. Нӕ зӕрдӕ дарӕм, абон ма нӕ равдысты руаджы кӕй базондзысты ацы спорты хуызы тыххӕй, уый нӕ. Зӕгъ-ма, профессионалон хуызы дзы махмӕ Ирыстоны исчи архайы? Рафтингӕй нӕ, фӕлӕ грибной слаломӕй махмӕ иу инструктор у чемпион, чемпион Европы. Уый тыххӕй махмӕ ӕрбацӕут, мӕ дзы тӕссагӕй ницы уыдзӕни. Махмӕ ахӕмтӕ кусынц мӕ тӕссаг дзы ницы уыдзӕни. Альбина, цӕй-ма мах дӕр бацӕттӕ кӕнӕм нӕхимӕ, ацӕуӕм рафтингмӕ. Ӕз ӕнӕмӕнг цӕуын дӕуӕн нӕ зонын. Ма кӕдӕм фысгӕ у? Кӕй бафӕндыди, уыдон кӕдӕм цӕуынц, кӕдӕм бадзурой? Социалон хуызы нӕм ис сыф, кӕм ис нӕ номер. Мӕ уым, уымӕй уырдӕм куы бадзурат, уӕд уӕхи ӕрфыссут, цы рӕстӕг уӕ уӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Ма ӕрбацӕут. Нӕ базӕйы, куыд ӕй загътон, хъӕуы Бизы комкоммӕ. Дӕр фӕндагыл куыд цӕуат, афтӕ йӕ фендзыстут рафтинг. Ӕнӕмӕнг бацархайдзыстӕм. Ма цас раздӕр фӕхъӕуы, зӕгъӕм, бадзурын, цӕмӕй нӕ рад ӕрцахсӕм? Иу бон дӕр уӕд, мӕнӕ хъарм бонты алы бон дӕр адӕм вӕййы. Немӕ цавӕрдӕр гӕххӕтт хъӕуы ӕрбахӕссын, ӕнӕниздзинады домӕнтӕ кӕнӕ Ӕрмӕст хъуамӕ уымӕ къух ӕрфыссат, ӕнӕниз кӕй стут, уый ӕндӕр дзы ницы хъӕуы. Дӕу дӕр ахӕссӕн ис спортсменмӕ, Георгий. Зӕгъ-ма, куыд спортсмен, дӕ сӕумӕрайсом цӕмӕй райдай, абон цӕмӕй райдыдтай? Атезгъо кӕныс, мыййаг, ӕви... Ӕви кофе баназыс? Райсомӕй куы сыстын, уӕд-иу цай аназын, кас ахӕрын, мӕ куыстмӕ ацӕуын. Куысты фӕстӕ та ӕртӕ бон къуыри ацӕуын залмӕ, ӕндӕр афтӕ дӕр ницы. Бузныг дын, Георги, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй ацы сӕумӕрайсом махӕн нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕны, фӕлӕ ма нӕм ис иу ӕгъдау, мӕнӕ ацы чыргъӕдӕй дӕ хорзӕхӕй сис иу гӕххӕтт. Уый уыдзӕн ацы боны уынаффӕ. Ӕмӕ нын ӕй бакӕс. Дӕхиуӕттыл ӕнувыд у, дӕ хъус сӕм дар. Цы зӕгъдзынӕ уый тыххӕй? Раст у? Ну, раст у, ӕнӕмӕнгӕй раст у. Тынг хорз боны уынаффӕ. Ахӕм уыд нӕ абоны равдыст, ӕмӕ уым кӕд гыццыл фӕпайда, уӕд нӕ куыст дзӕгъӕлы нӕ фӕци. Разӕй ма уӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы музыкалон композици. Кӕд ӕмӕ доны кой кодтам, уӕд дон арӕхӕн не ппӕты цард дӕр уӕд. Гъемӕ уӕдӕ уӕ алы бон дӕр уӕнгрог, райдзаст ӕмӕ уӕхи фӕндиаг уӕд. Фембӕлдзыстӕм та цыппӕрӕмы. Дидинӕг дӕуӕн ӕртыдтон сӕрды, Фӕлӕ йӕ куы нӕ бакуымдтай ды, Айсын дӕ мӕнӕй лӕвар нӕ фӕнды, Эх, мӕн та дӕуӕн зӕгъын фӕнды. Нӕй дӕуӕй мӕнӕн зынаргъдӕр нӕй, Ыс а зӕххыл цӕрын ӕрмӕст дӕуӕн. Нал кӕнын ӕхсӕв дӕр ӕз фынӕй, Ӕртадтон дидинӕг кӕмӕн, кӕмӕн. Дидинӕгӕн дон ӕрвылбон ивтон, Дардтон ын йӕ сыфтӕртӕ сыгъдӕг. Ӕз уыдтӕн ныфсы хъаруйӕ ивтон, Эх, фӕлӕ ныллӕууыди фӕззӕг. Нӕй дӕуӕй мӕнӕн зынаргъдӕр нӕй, Ысхъазӕхын цӕрын ӕрмӕст дӕуӕн. Нал кӕнын ӕхсӕв дӕр ысфынӕй, Ӕртыдтон дидинӕг кӕмӕн, кӕмӕн. Азгъӕлдысты сыфтӕртӕ цы кӕнон, Фӕлӕ сырх у дидинӕг нырма. Уарзт ын узон уарзты тых ӕгӕрон. дидинӕгмӕ бахудтӕ цыма. Нӕй дӕуӕй мӕнӕн зынаргъдӕр нӕй, ыс а зӕххыл цӕрын ӕрмӕст дӕуӕн. Нал кӕнын ӕхсӕв дӕр ысфынӕй, ӕртыдтон дидинӕг кӕмӕн кӕмӕн. Нӕй дӕуӕй мӕнӕн зынаргъдӕр нӕй, ыс а зӕххыл цӕрын.